pasa, ofincinas? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bueno, os voy a hacer un vídeo un año después de la nevera de insulina, que como podéis ver sigue funcionando. Ahora mismo está a 28 grados, pero lo puedo ir bajando la temperatura. Vuelvo a repetir medidas. Esto hace unos 21 centímetros por unos 9,5. Después de un año de uso, funciona muy bien. Sí que es verdad que ya no me... Lo máximo que puedo subir son 18 grados, antes podía subir a 25, ahora ya no me deja. Y de bajada, pues lo veis aquí. 0, ¿vale? Entonces, dentro, ¿qué cabe? Me caben 3 viales de insulina. Queda así. Esto lo puedo llevar en la moto, que es por lo que lo compré básicamente, por cuando viaje en moto. Y la batería tiene autonomía más o menos de unas 6-8 horas, dependiendo de la temperatura exterior. Por cierto, la batería está justo aquí debajo, es esto de aquí.